สวัสดีครับ ได้นำบทสวดมนต์บูชาไอ้ไข่วัดเจดีย์เก้าจบ เพื่อขอโชคลาภ ขอการงาน ค้าขายดี เงินทองไหลมาเทมา มาร่วมจิตอธิษฐานไปพร้อมๆ กันนะครับ บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. กราบ Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. กราบ Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. กราบ บทนมัสการพระคุณเจ้า Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. อธิษฐานเรียกชื่อไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ และว่าคาถาดังนี้ Iti iti กุมารไข่เจดีย์ ca mahāthero lābha lābhā bhavantu me. Iti iti กุมารไข่เจดีย์ ca mahāthero lābha lābhā bhavantu me. Iti iti กุมารไข่เจดีย์ ca mahāthero lābha lābhā bhavantu me. Iti iti กุมารไข่เจดีย์ ca mahāthero lābha lābhā bhavantu me. Iti iti กุมารไข่เจดีย์ ca mahāthero lābha lābhā bhavantu me. Iti iti กุมารไข่เจดีย์ ca mahāthero lābha lābhā bhavantu me. Iti iti กุมารไข่เจดีย์ ca mahāthero lābha lābhā bhavantu me. Iti iti กุมารไข่เจดีย์ ca mahāthero lābha lābhā bhavantu me. Iti iti กุมารไข่เจดีย์ ca mahāthero lābha lābhā bhavantu me. อย่าลืมกดแชร์ เพื่อเผยแพร่บทสวดมนต์นี้ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ทุกท่านด้วยนะครับ สาธุ